Qızımızdıń kúlimlegen ay júzin qáde bereyik, kóresiz. Haw, kúyew bala, qayaqqa? Aldın qol uslatar qádemizdi beresiz, sonda ǵana qolın uslap kóresiz. Óz aldıńa ketpeń, kúyew balamız, biziń aytqan qádemizge kónesiz. Boladı, boladı, jeńgeyler, sizlerden ayarım bar ma? Mine qádeńiz. Usı jerde toqtap turıń. Al, biykeshjan, uzat endi qolıńdı. Alla taala aydın qılǵay jolıńdı. Uzata ǵo. Qoysa, kishe, qoysa, uyalaman, qoysa. Eshteńe qılmas, biykesh. Qoysa, ya. Qánekey, qulaq salayıq, húrmetke say qalayıq, sawlatına kelinniń sóz izleymen ılayıq. Sózimniń basın, kelinshek, iygilikten basladım, aljasıp júrermen be dep qolıma shıbıq usladım. Qáne, ortaǵa shıq dese, kópshilikten de saspadım. Kelinniń betin ash dese, bet ashardan da qashpadım. Kelinniń ashıp betlerin, talaydıń waqtın xoshladım. Qızıq qılsam toyıńdı, meniń de úles qosqanım. Qaptalıńa qarap kór, qasıń kerip turıptı, qasıń kerip qostarıń. Quwanısıp toyǵa kelipti mınaw seniń doslarıń. Doslarıńa ber bir sálem. Aq salınar betińe, aq bolsın niyet oylar dep, eneńe qaytıp beremiz. Ańsarıń awıp qaldı ǵoy jańa. Bet ashardı ashıp bola bersin, barasań. Torqalı toyǵa táwirlep tolqınlı sózler tabamız. Jıyında jaqsı sóylesek, jurtshılıqqa da jaǵamız. Jurtqa jaqsa sózimiz, joqarılar bahamız. Atalastıń eń bir ullısı, eń bir túpkir saǵamız. Awılımızda kóp eken eneńiz hám de atańız. Basıńdı jerge tiygizip, belińdi búgip iygizip, mınaw turǵan atalarıńa, úlgi bolar enelerińe, Jup sálem ete gór, kelinshek. Mal semizin soydırǵan, kelinli bolǵan toyında alısına xat jollap, jaqınına at jollap, duyım jurttı jıydırǵan, basıńdı jerge tiygizip, belińdi búgip iygizip, mınaw Sársenbay atlı qaynatańızǵa jup sálem etiń, kelinshek. Ho, bárekella, ho, toyıńız da qaytsın, toyıńız da qaytsın. Anaw áziz eneńiz, qırdan ıǵar kemeńiz, qattı qayırım gáp aytsa, siziki jónsiz demeńiz. Shúkirlik qılıp Qudayǵa quwanıp júr eneńiz. Xojalıǵına kelin kep, sızlamas endi jumıstan burınǵıday belim dep, mına kelinim qolaylı xojalıǵıma meniń dep, qáyineneńiz júripti júzi kúndey kúlimlep, basıńdı jerge tiygizip, belińdi búgip iygizip, Dilbarxan atlı eneńizge jup sálem etiń, kelinshek. Ay, bárekella, bárekella. Toyıńız da qaytsın. Irkip tur, irkip tur, bala, háy, irkip tur. O, baylap qoy, bala, háy, túyip bir jerge. Júk bolıp ketti ǵoy oǵan. Awa. Aw, ma. Birew tura bersin be, kete bersin be, yaqshı. Ha, bárekella, bárekella, haw, saw bol. Aq kókirek baladay, kewli keń daladay. Inisi úylendi degende kelip otır jalańbas, malaqayǵa da qaramay. Mınaw turǵan qaynaǵań Meńlibay, onnan kishisi Tursınbay, ekewine ber jup sálem. Ay, bárekella, bárekella, ha, saw bolıń. O, aynanayın kelinshek, jarqıldaǵan jayıń bar. Jiyenler menen bóleler, jezdeń menen dayıń bar. Al, usı toyǵa kelgen dayılarınan alatuǵın biziń de bir-bir pay bar. Aw, bular da qarap turmaydı, bir-bir shapannan tayırlar. Basıńdı jerge tiygizip, belińdi búgip iygizip, dayıń seniń Shawdırbay, onnan keyingisi Náwdirbay, ekewine ber jup sálem. Áne, Sarpay degen. Bárekella, bárekella. O, toyıńız da qaytsın, dayısı. Patlı bolsa jezdesi ortaǵa qádem basadı. Patlı bolsa jezdesi ortaǵa qádem basadı. Ázzilew bolsa eger de, kórmegey de meni dep jurttı tasalap qashadı. Aw, mınaw turǵan jezdeler endi qashan kewildi ashadı? Jezdeń seniń Joldasbay, oǵan beriń be sálem. Ay, bu ertelew kelmeyseń be, he? Ha, xalayıq, xalayıq. Ayta bersek bet ashar, azanǵa deyin ketedi. Qalǵan qızıq toydaǵı ne bir jerge jetedi. Men de bir seniń qaynaǵań, maǵan da ber jup sálem. Ho, bárekella, ho. Al, xalayıq, kelińler, shashıwdı moldan berińler. Kele bersin awılımızǵa usınday sulıw kelinler. Ay, bárekella, bárekella, saw bolıń. Aw, dárt kórmeń. Ay, raxmet, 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 raxmet. Aw, toylarıńız da qaytsın. Ay, bárekella, bárekella, bárekella. Otırıspaq yalǵanshınıń muradı. Oynamaq, kúlmek kewildiń shadı. Qız-jigitler, xosh kelipsiz bázimge. Kelin túsken toydıń baslanar shaǵı. Aw, jigitler, degishpeli jigit degishpege keledi. Aw, degishpesiz jigit góje ishpege keledi degen. Jigitler, degiship otırayıq. Ol sóyteyik, jigitler. Aw, degishsek onda gárayǵa salıp qosıq aytaman. Aw, saz-sáwbet namaǵa ózimshe aytaman. Qız aldında albıra-pesh taslayman. Qaytama qızlarǵa qarmaq taslayman. Aw, qızlar, mına quda bala alıq pa edi? Burınnan da ózi qarıq pa edi? Qarmaq taslap, ilip ala beretuǵın biziń qızlar saǵan ne óytip balıq pa edi? Oy, bu ne dedi, bala? Aw, qudasha, qızlarıń seniń balıq emes, biraq balıqtan da qarıq emes. Arqalap ǵana keteyin desem, sen qusaǵan qıpsha bel arıq emes. Quda bala, úylengendey halıń bar ma? Qorań tolı dúrkin-dúrkin malıń bar ma? Ya mına qızlardıń ishinde júregińe urǵan, shókelep júrgen yarıń bar ma? Halım da bar, jayım da bar. Qoram tolı qoyım da bar. Qızlarıńdı maǵan emes, mına palakeń boydaqqa alıp berer oyım da bar. Ay, qatırdıń, bala, ay, qatırdıń, bala. Ow, dayı! Aw, asıǵa berme. Asıqqan qız erge barıp jasımas degen eken. Aw, biz de segiz qırlı, bir sırlı jigitpiz. Qızlardıń mańlayınan shertip kórip alayın dep júrippiz. Ádep qudasha qızlarǵa bir kese uzatıp sınap kóreyik. Teń-teńi menen, tezek qabı menen degen. Aw, appaq qız, ana jigittiń kesesin ala ǵo, qolı talǵan shıǵar. Aw, sóytsin. Ábbále, óziń hám shep kórip turǵan joqsań-aw, ya? Kólde de bar sarı suw, shólde de bar sarı suw. Qantı, nabatı bolmasa, nege kerek qur sarı suw? Oy, bolǵastı, salsa boladı nabattı. Aldın. Astagfirullah, qara, ha. Bárekella, bárekella. Bárekella. Bárekella, bárekella, ha? Haw, jigitler, qızlar, toydıń jarasıǵı saz benen sáwbet. Al, qosıq aytıp otırsaq ta, náwbetpe-náwbet. Haw, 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 sóyteyik, jigitler. Berekeni ayırǵan ırǵaqlınıń erkesi, ırǵaqlınıń erkesi, usınıp turman sizge shay, kel erkelep alsańshı, kel erkelep alsańshı. Ayaǵıńa oralar shalshıq suwdıń shalańı, shalshıq suwdıń shalańı, tosınnan bizge asılǵan-aw bul qayaqtıń ılańı, bul qayaqtıń ılańı. Shay bersek nege turmaysań, ya pisentke almaysań? Shay bersek nege turmaysań, ya pisentke almaysań? Kewliń tolmay otır ma, qasıǵań qaptay tolmaysań, qasıǵań qaptay tolmaysań. Qapqa teńew adamdı burınnan berdi pesheńiz, burınnan berdi pesheńiz. Nápsi qızǵanmaǵanday qaltıraydı keseńiz, qaltıraydı keseńiz. Bay, bay, bala, qaltırayma, qızlar. Biz jeńildik, qızlar-ay, shayımdı alıp ishe ǵoy, shayımdı alıp ishe ǵoy. Ishpeseń tógilip taslayman-aw, kerek emes bunday toy, kerek emes bunday toy. Tolqınlaydı keseńiz, qızǵa ketip esińiz, qızǵa ketip esińiz. Qızǵanbaǵan keseni-aw sarqıttay kórip ishińiz, sarqıttay kórip ishińiz. Qızǵanbaǵan keseni-aw sarqıttay kórip ishińiz, sarqıttay kórip ishińiz.